Y pa e hogar no tin nada cu trece mas alegria cu un bunita areglo di flor. Procura bo no ta pa e hogar so. Esaki ta un obsequio tremendo pa esnan cu simplemente mustra un cariño special. E temporada mas dushi ta acercando y esaki ta e momento mas adecua pa transforma nos hogar den un look cu lo trece un ambiente gezellig cu ne. Acentua detaye di bo interior cu elemento mas unico cu lo bo encontra na Flortic. Nan ta ofrece diferente servicio pa areglo di flor pa tur ocasion. Aki na Flortic, nan ta duna conseho profesional y ta trata di haci bo celebracion uno extra memorabel. Nan no ta solamente un boutique ordinario, pero nan ta un wholesaler tambe. Nan ta ricibi nan flor directamente for di cunuco y asina bo ta garantisa di haya flor fresco, duradero y bon surti. Specialmente pa Pasco aki, Flortic a prepara un diversidad di tipo di flor cu abo por scoge for di dje. Manera un combinacion di rosa blanco cu iris y hydrangea. Unda bo por pone un accesorio di bela memey di dje un tremendo centerpiece. Of un areglo di orquidea cu rosa. Of opta pa un sweet mix, color ros cla, cu ta mescla di lelies, gladiolos y moluceles. E signatura simpel aki ta pone net e toque final, sea na oficina of na hogar. Flortic ta diferencia nan mes simplemente pa cada toque moderno y chic cu nan ta pone na cada areglo y decoracion. Pa yuda bo haci e preparacion uno mas facil, nan ta ofrece diferente accesorio pa tur ocasion cu abo por uso di dje. Manera areglo di vaas, pilar cu bela, imagen di Buda y hopi mas. Flortic ta e one-stop shop. Number 1 den flor, areglo y decoracion unico pa cada momento. Haci bo pedido telefonicamente na 587-6206 of online na flortic.com. Tambe bo por pasa libremente na Ponton 96. Nan ta habri di dialuna pa diasabra, di 8 y mei pa 6 or di atardi. Y na Lingen Sons, di dialuna pa diasabra, di 8 y mei pa 8 or di anochi. Diadomingo, di 9 pa 2.